Gold FM is number one here in Sigatoka. Gold FM is our favorite radio station here in Lautoka. Gold FM is number one in Nadi. I love listening to Gold FM in Ba. We love listening to Gold FM, only the classic hits here in Suva. Hear about Vatukoula, you immediately think of gold. I'm Josephine Sabi and I love hearing Gold FM. Gold FM, only the classic hits. Ni sa bula, sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku. E bolea na vakatulewa ni veiliutaki ena valenivolavola ni veidigidigi o Makereta Waqavonovono, e dua na mata ni soqosoqo vakapolitiki na National Federation Party. E yavutaka na nona bolea na vakatulewa o Waqavonovono ena tabana e lima ena Electoral Decree, ka vakamatatataka ni na rawa ni tu ena gauna ni veidigidigi. Ia na rogoci ena mataveilewai levu na kerekere oqo ena nona bolea na vakatulewa oqo me vaka ni sega ni tiko vua e dua na kaukauwa me vakatulewa ena vuku ni kisi oqo. E vakavinakataki na Government Building e Suva, ka dua toka na tabavale makawa ka kilai ena noda vanua. E volekata tiko e 3 na milioni na dola na isau ni cakacaka oqo ena kena qaravi na vale oqo. Tukuna turaga ni lewa o Anthony Gates ni dodonu me na maroroi vinaka na itaratara ni vale oqo me vaka ni sa 80 na yabaki na kena duri tu. E kauwai tiko na tabana ni kasitaba ena noda vanua ena vukudra eso na dau saumi vakacavacava ena nodra vakalewena tiko vakailoa eso na nodra ilavelave ni veiqaravi. Tukuna o Jitoko Tikolevu, na vakailesilesi ni tabana ni kasitaba, ni cala vakalawa na tikina oqo, ia kevaka ena tobo e dua, ia rau sa na sota kei na liga ni lawa. Ki na qito, ena sega ni vakaleqa na nodra qito na timi ni lewe vitu na lawa vou e vauca na ivolatara ni curu vanua me baleta na sotasota ni vuravura ena IRB Series. E vakamatatataki kina kevaka e dua na cauravou iTaukei e qito tiko mai Niusiladi ka gadreva me na lewena na timi ni Viti, ia sa na dodonu me na taukena tale ga e dua na passport ni Viti. Sa cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku, ni tei moce mada. Gold FM is number one here in Sigatoka. Gold FM is our favorite radio station here in Lautoka. Gold FM is number one in Nadi. I love listening to Gold FM in Ba. We love listening to Gold FM, only the classic hits here in Suva. Hear about Vatukoula, you immediately think of gold. I'm Josephine Sabi and I love hearing Gold FM. Gold FM, only the classic hits.